Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abdul Rauf, mahasiswa Ilmu Administrasi Negara Universitas Negeri Padang. Kali ini saya akan berkeliling Kota Padang, ingin menanyakan tentang sosok wali kota seperti apa yang diidam-idamkan oleh masyarakat Kota Padang, dan apa harapan mereka buat wali kota yang terpilih nanti. Untuk itu, mari kita langsung tanyakan kepada masyarakatnya. Siapa yang Bapak harapkan Yang terkali ini Kota Padang berikutnya? bensin, kemana mali bensin? Kalau kami dari kami harapkan dari Pak Wali Kota kita merubahlah secara yang udah yang tidak dipakai, yang Terlalu ingat. di daerah sini kan banyak yang tidak ada situasi di kota untuk kami yang sebagai nelayan atau orang miskin. Minyak tu isuk aja, minyak aja. Saya sekarang minta saya sekarang cobalah kami dari sebagai nelayan ini berat ke apa namanya bahasa perhatikan lah kami sebagai orang-orang nelayan ini, karena tahu kami ini kan ada suara juga di daerah ini. Jadi tolonglah bantu kami, dan kami pun membantu, dan ini kami sebagai nelayan ini ingin maju untuk wali kota itu. Jadi harapan Bapak untuk wali kota yang di Solo, harapan awak untuk wali kota di Solo, ya itulah istilahnya perhatianlah kami di pantai, itulah. Sebab kami selama kami nak kami dapat perhatian dari Bapak wali kota. Jadi sekarang apakah sudah terbayang bagi Bapak sosok-sosok yang akan memimpin wali kota Padang? Adakah nama gitu seperti itu? Kalau di saat sekarang nggak bisa kami jawab, karena itu tidak sudah dulu kita dari data. Terima kasih Pak. Adek, Siang bang. saya ingin bertanya kepada Adek, sosok wali kota siapa yang cocok untuk Adek memimpin Kota Padang berikutnya nanti? Oh ya, tentunya sosok pemimpin yang benar-benar bertanggung jawab terhadap janji-janjinya, bukan cuma manis di mulut saja, dan janji-janji tersebut harus benar-benar diterapkan di dalam masyarakat. Lalu apa harapannya untuk wali kota yang terpilih nanti? Harapan saya sebagai generasi muda dan sebagai mahasiswa tentunya untuk memperluas lapangan kerja, sehingga kami bagi sarjana yang lulusan sarjana tidak kewalahan nantinya untuk mencari kerja, dan pemimpin tersebut juga harus memperhatikan masyarakat kecil, gitu. Ya, terima kasih atas kesempatannya. Yang Ibu, kami dari mahasiswa Universitas Negeri Padang ingin bertanya kepada Ibu, sosok pemimpin atau wali kota seperti apa yang Ibu inginkan untuk periode berikutnya nanti? Yang saya inginkan yaitu harus kebijaksanaan, itu harus adil dan makmur, terus bertanggung jawab. Itu ya Bu. Selanjutnya harapan Ibu untuk masa depan Ibu sebagai pedagang pada wali kota yang terpilih nantinya apa? Itu harus membantu orang yang miskin, yaitu kepada rakyat. Apakah ada harapan Ibu sebagai pedagang terhadap wali kota itu, atau seperti minta bantuan, dibantu ini, bantu itu? Segera ada harapan? Ada, tentunya pengen mengasih bantuan itu seperti gerobak, Terima kasih. Ya itu aja ya Bu. Ya, terima kasih banyak atas kesempatannya Bu. ya.